So good friends, tinio ang o video sama ni karon ke narok no ang ani WhatsApp channel lo ya channel ni poso ro mani do kasya no khana narok mane important notice ni kasiri mani abo mane anno sopai do mane anno message by sopai ga ang no tai se edit khai channel ni ro name ro isa modify khai ri ka mana ni simuri ka ang siu nei okrai amodori ka but amnang tabu dilek khai ka tamni ga ke ano sauta mane dilek khai di amo o hairo no dilek khai di amo tamni ka sha hamya ne tam abo kisa ti thangota mana ti rok ta awaita khai di ati rok tam notice ati rok ta ge ang sana thango ko hari do ang ara tam sigya but sini je durga puja bus kang o samate rok phainai aja garo kisa safety ke tongadi mane o hai chance imano oti imano ni sang to sabule ang tamaro kuno hamia ba saya kuno saya ani tam saya tongaro ang kuno silia to bo abo ang sima ang mane a ka boro siro ka ang ani mungte modify fer ka suno bus ge chaya tong ya ani chaya bisa komen khai sale